Lean breis 300 míle do lacht féhanna RTE, iarachtaí des bishop a héana homús a ghéilig in seo a gantran na lean in dhearach an mare. A cén rion a dag an iaracht sin phobail a cheantar. So mui noch tas tír seo tárágur éiad agus níle le hunse de ní bí sé héin ceap sin níarnaí ceirtíad a rí mar ná gail gclár agus ní he. Ach tasúna mai altar méidsta dintig des bishop go nárá sé sin na gailge tas tír seo. Tá mai sa mar tá sé chur gailge chun cíú níos mú nátá rion gaiidechas. Chunach mé cean réir tú sé leirt le Mary Hanafin agus bhí sé socht ar rior faoin Greg agus Sophie lerága bhí sé socht ar rior freisin agus an mórm tá sin an job. Iniu ar RTE radio na Gaeltachta dúirt roint déagarí is cantar na Nilan gro léargus des bishop ar phobail maslach agus gur genú capwagaí lífa a bhí sé. Well, ní hen shalom really because we shall slag it off muite chunamara. No, just we shall can't be fat release like ní hen shalom holibe. A ní rún tuairim sin cachanta a mas déagarí ile a nionad áigen na cearran nuai. Gap me gros granhar an chuig gros rá faoin na fola béle a chud an muintear chunamara seach agus fós cruintead na rialach a céanna seach. Bhí sé go fi daoine rágur sem aga faoineach ní ceim sin na thurba. Ceam se gain se go mórlas gus súlam gaic mar eisú se. Dúirt des bishop le nuachtíí cethir aniu gur bhí seán cheadúir a luá mítheisteachtar bí le na léargus ar a cheantar. Cabrí fan méidir hílann muir a cheantar seo fan léargus a thug des bishop ar an éit. Is léar go maithíonn des a héin ar a thuaine san seo, nó tá sé reisin seo a ríisiniu a meas go chairde. Sarach an Mhonacháin, nuachtíí cethir a ddírí ní a gantran na Nilan.